Ҫитес ҫул Шупашкарта 10 ҫӗнӗ ача пахчи ӗҫлесе каймалла. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫурт-йӗре еплерех купаланине Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин тӗпчерӗ. Университет 2 микрорайонта ҫитес ҫул ҫӗнӗ ача пахчи уҫӑлмалла. Вӑл 250 вырӑнлӑ пулӗ. Ҫуртӑн никӗсне янӑ, ҫак кунсенче строительсем кирпӗч хума пуҫлӗҫ. Подрядчик объекта вӑхӑтра хута яма шантарать. Утӑ уйӑхӗнче ача пахчи пепкесене йышӑнма хатӗр пулӗ. Сад микрорайонта ҫӗкленекен ача садӗнче вара лару-тӑру чаплах мар. Контрактпа ӑна 2019 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Ҫӗрпе ҫыхӑннӑ тавлашуллӑ самантсем пур. Апла пулин те подрядчик ӗҫе вӑхӑтра туса пӗтерме шантарать. Ҫӗнӗ хулара харӑсах 3 ача пахчи тӑваҫҫӗ. Подрядчиксем канмалли кунсемсӗр 2 сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен, значит, кладкӑна пӗтӗмпе пӗтермелле. Ҫак крыша тума пуҫлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах подвалта первый электромонтажный ӗҫсене, штукатурка, кантӑксене лартма пуҫлаҫҫӗ. Ҫак садика эпир аукционра выляса илнӗ хыҫҫӑн халь ҫӗнӗ свод правилсем тухнӑ. Ҫавсене пула кунта халь пин проекта перепроектировать тума тиврӗ. Кунта пин ачасем валли лифт добавить история, ҫавӑтрах дымоудаление тата ытти пӗчӗк ҫами кӑсӑклӑ ӗҫсем тумаллисем пулчӗҫ. Правительство ертӳҫи Иван Моторин социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене тунӑ чухне чӑрмав пулмалла мар. Ача сачӗсене вӑхӑтра туса пӗтермеллине каларӗ. Подрядчиксен ӗҫне пӗрмай тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев.